Rwyt yno o'r dechrau yng ngwead y stori, y crefftiwr coed a'i wreiddiau'n angori. Wedi thal rhwng saerniaeth y cerfiwr dwyfol a berw cythrwfwl o'i sgormest y bobl. Ond aeth y stori'n groes i'r graen, a rhaid wrth ffydd i'w flethu'n gain. A welodd rhywun dy ben mewn cywilydd wrth amau dy fair a'r llŵr oed i'ch gilydd, a deimlais di'r gost o gynnig dy gariad, a llygaid cymdeithas yn mynnu esboniad. A ddeffrais ti'n chwys wedi'r freuddwyd gan angel, yn barod i drystio, neu'n gwingo a gochel. Ond troedio a wnest, gam wrth gam, ar lwybr ffydd, a gwarchod mam, yn ifydd i gynllun llawn dirgelwch, nes gweld ei wyneb a chael heddwch. Ei enw fydd Iesu, mae Duw'n dod i achub, cyhoeddais dy newydd, daeth gobaith i'n hadfyd. Mewn llymder y methlem, gwel cariad di-oed, a phensau'r y byd ymreichiau'r sair coed. Rhaid codi a ffoi oedd siars neges nefol, roedd cariad mewn baban yn bygwth grym bydol. Ddychmygais di'r milwyr ar ôl i chi gilio, ac atsain cleddyfain gymysg ar wylo. A heddiw, mae'r boen mewn llygaid yn Gaza, yn ceisio amddiffyn ei plant rhag ychwalfa. Hireithwn am ddiwrnod heb ryfel na phryder, ond heddwch a ddaw pan weinyddir cyfiawnder. Mae Duw gyda ni, Emmanuel, mewn galar, mewn gobaith, yng nghanol y rwbel, yn nabod ein dolir, fe gymer ein iau, a thrwy ei glwyfau mae ffordd i'n hiachau.